Lomito, rosemary, siboyin, sparago, roos, zucchini, batata blanco, mushroom chikito, lomito corta chikito, sala cu sal y lama y black pepper, mix di tur e berduranan cu un tiki rosemary, bruha den manteca di garlic, lomito cu un tiki manteca di garlic, tapa pa bay horna dje sinku minuut, berdura he mix bruha cu garlic pa bay horna pa cuarenta minuut, mas sinku minuut di den wok. Mushroom sauce, siboyin pa strochi riba e carni cu e saus, horna y cuminsa. Ya, Eki, akinan de cuchito presente pa rasmijn boso. den cushina. M'a caba di traha mi lomito. El a wòrdu hòrna gewoon ku peper ku sea salt. Tapa den un baki ku tapa. Full hòrna pa diesinku minüt. E bèrduranan ke si, kusini, batata blanko, mushroom, esaki spargaro si a bai mas largo den fòrno. Djei el a wòrdu saká anto pasá den wok. A nan ta ku rosemary komo fragansia i taste un masha light mes di taste di rosemary i e saus ku lo wòrdu gestrochi riba dje ta garlic butter. El a dura mas o menos ku forno i pasa den wok 45 minüt ni ke men esaki ta e plato djawe presentá pa mi persona Chito Rasmijn. No un profesional den cushina, gewoon ta gusta cushina y un don di don di lenga y mi por haci mayoria tipo di cuminda, esaki ta no ta un cuminda di dieet pasobra e tin tog e garlic butter riba dje y olive oil ora cu mi a hasa e lomitonan. Diski e ta bay haya su dress code di mushroom sauce cu siboyin gestrochi. Te mas lat. Te mañan pa e otro video.